Umuntu yena masizomenza afane nathi, sizomenza asifuze. Uthi ke, and then uyayicacisa part of ukumfuza, part okumfuza, because uthi masenze umuntu ngokomfanekiso wethu, kuthi ukuthi afane nathi. Number 2, simenze asifuze. Then ke uyacacisa ukuthi uzosifuza kanjani. Number 1, uzobusa, uzosifuza ngokubusa, because uNkulunkulu unguNkulunkulu ngoba ebusa. Amen. He have got a dominion, he have got one of the blessing and the greatest blessing uNkulunkulu awathi makenza umuntu wamnikeza yona, ukuthi amnikeze iability to dominate, amnikeze idominion. Amen. Amenze ukuthi abe nobukhosi emhlabeni and abe nobukhosi njengaye, kuthi ukuthi uNkulunkulu, he wanted to duplicate himself. The reason edala umuntu, wayefuna ukuziduplicate, wayefuna iduplicate, ireplicate yakhe, wayefuna ukwenza manje into ezofana naye exactly, not only ngokwe image but also ngokwe operation, ngendlela operator ngayo, not only ngoku-operator but also ngokwepower nangokwamandla, because uNkulunkulu umuntu makemdala, makemenza umuntu, uNkulunkulu wamnikeza i-attributes zikaNkulunkulu, wadalwa wafana exactly nomuntu, waba ne-attributes zika umuntu, wamenza wafana exactly noNkulunkulu, and then he possessed the attributes. Umuntu waba ne-attributes, waba nemikhuba, amen, waba ne-character zikaNkulunkulu, wafana ncakasana, wafana exactly noNkulunkulu. So umuntu wenziwa to be an exact duplicate of God, waba exactly yilento uNkulunkulu abe eyiyo ya. So ke umuntu wenziwe waba neimage, wafana noNkulunkulu. Number 2, waba nofuzo lukaNkulunkulu. And maybe nje in summary, wenziwe wafana noNkulunkulu, wafuza uNkulunkulu. Number 3, wenziwa waba ne-intimacy, kuthi ukuthi waba ne-connection. Kwangaphela nje ukuthi amdala afane naye, amfuze, bese makehamba uNkulunkulu umuntu asale engekho connected. So umuntu wayephila e-connected, ene fellowship, lento kuthiwa i-communion, la fellowship, i-communion. Lento i-communion, it's a mystery of two parties becoming one. When abantu bechata, kuthiwa ubaba uyoshiya abazali bakhe, anamathele kwiwife yakhe, kwinkosikazi yakhe, and then kuthiwe aba bobabini banyama, they become one. I-communion, it's a mystery of two separate things, but zenze mysteriously they become one thing. So makemenza uNkulunkulu umuntu, wamenza ukuthi abe yi-one naye. There was a joy, there was a connection, there was a strong intimacy, there was a fellowship phakathi komuntu noNkulunkulu. So wamenza one, wafana naye. Number 2, wamenza wamfuza, wa-operate njengaye. Number 3, wamenza waba ne-intimacy, waba ne-fellowship, i-communion, a strong communion, lento ukuthi two parties, they became one. Umuntu noma be-separate, but in the spirit they were one with God. Wayene-intimacy noNkulunkulu, wayene-connection, fellowship noNkulunkulu. And then wamenza wabesemboza, emgqokisa, emboza. Yes, he clothed them, we clothed a man with the glory, wamboza ngenkazimulo. Inkazimulo ke kwakuyiyo eyenza ukuthi njengoba lo enziwe ngothuli lomhlaba, ngedust yomhlaba, but into that will coat, that will cover, will coat, so that noma umuntu ebheka uNkulunkulu, bese abheke lothuli lomhlaba, abone lento ebeyibona kuNkulunkulu, aphinde ayibone lapha kulomuntu wethu. It is because now uthuli lomhlaba was then coated, was then lambozwa ngenkazimulo. Inkazimulo ke is the nature of God. In simple terms, i-nature kaNkulunkulu is the glory. I-glory is the nature of God. It's who God he is, it's how we be. Makuthi umuntu ubone uNkulunkulu, usube ebone inkazimulo. Makuthi umuntu ubone inkazimulo, usube ebone uNkulunkulu. Inkazimulo i-nature kaNkulunkulu, is the nature of God. So wamenza umuntu wase. Wabamboza, emgqokisa. He clothed them with the glory, he covered them with the glory. So ke yilento ke yayenza ukuthi kube possible ukuthi babe ne dominion, because they have the likeness of God, they had the image of God, they have intimacy, fellowship, connection with God. Number 3, number 4, they were clothed with glory. And then babe ke on the basis of that, they qualified to have i-dominion, because ngeke i-dominion ubuse, ukubusa ungabusa ke ngokwasendlela yasemhlabeni, ungabusa ngokwendlela yabantu, ungabusa ngokwendlela ye-position and limited to le ndawo obusa kuyo. But when it comes to ukubusa umhlaba ngalendlela uNkulunkulu awubuse ngayo, ngeke ubuse umhlaba ungenayo i-image kaNkulunkulu, ngeke ube ne-dominion. You cannot command dominion without the image of God, without the likeness of God, and without the communion with God, and without the glory, without being covered by the glory. That's why the Bible ithi baba ne-dominion, and then wathi asibenze babe ne-dominion, number 1, to the fishes of the sea. Yeah, iBhayibhile ibala three regions laphaya. Ibala the region of the sea, the aquatic land, the marine land, the marine region. Ibala the air region. Amen. Iphinde ibale the land region. Ithi masibenze babe nobukhosi kwinhlanzi, kwimihlanzi ezihamba olwandle, athi nakwintaka ezihamba esibhakabhakeni, abe sethi nakwizilwane zonke ezihamba emhlabeni. So it's not the point of focus here was not on the birds and the fish. Makethi makabe nobukhosi, akabuse phezu kwenhlanzi, you can't compare, ngeke you can't compare a fish with a human being. Obvious, i-fish ithi sabona isithunzi somuntu ibaleke. Ngisho mina nentaka, intaka ithi seva i-footsteps ibaleke. So obviously it was never about a fish, it was never about intaka. Amen. And it was never about the crippling creatures on the land, but those are the places, ama regions lawo, ama regions lawo uNkulunkulu wayesazi by his divine knowledge and his divine wisdom ukuthi uSathane izigodlo zakhe uzazifounda lapho, ama headquarters akhe azawumiswa lapho kulabo region, the region of the land, which is ezintabeni nasemahlathini, kulapho abantu bathwetshulwa khona. Ngazini ukuthwetshulwa ngesiZulu, but apha abantu kuthiwe sibangcwabe sithi bafile, kanti abafanga ngokweplan kaNkulunkulu. Kubathathiwe ngabathakathi, bathathiwe ngama-agents of darkness, bayogcinwa emahlathini, bayogcinwa ezintabeni ngokuya ke, because uSathane uya advance, uSathane uya advance. It's only the church that refuses to advance, but uSathane uya advance, nesono siya advance. For example, back in the days, back in the years, makukhulunywa, for example, ngesono se-fornication, kukhulunywa ngokuthi owesilisa uzofornicate abowesifazane, but ngokuya isikhathi siyahamba, isono si-advance. Manje i-fornication yenziwa ngabantu be-same gender, same gender abantu, because sin siya advance, siya advance. So noSathana uya advance. Manje akasayithathi imiphefumulo yabantu ayigcine ezintabeni kuphela nasemahlathini. When we speak about the land region, akasayigcine emahlathini, uyabathatha manje bagcinwa ezikhabhathini naseziwardrophini emakhaya abantu khona lapha ekuhlaleni. ngaphakathi kube khona umuntu osamngcwaba, kanti lo muntu uyaphila, uhlala ewodrophini somewhere khona lapha emphakathini. Ya, lo muntu uyaphila, uvalelwe ekhabhathini, ewodrophini somewhere, or uvalelwe kuronta somewhere khona la emphakathini. Akafanga lo muntu, uyaphila, asikafiki isikhathi. That is very into eyenzekayo leyo, yenziwa ngusathane. Ya, umuntu afe, angcwatshwe ngo-2020 umuntu, kanti ngokwekhalenda kaNkulunkulu lo muntu bekazawufa ngo-2045. From 2020 to 2045, 25 years lo muntu uhleli ekhabhathini yefemeli ethile ene-altar le-witchcraft. Le 25 years, laba aba in charge, abakwi-leadership kule family, mabefa, bafa begroome abanye ukuthi how do you operate, how do you rule lo mphefumulo esiwufake ekhabhathini. Kunabantu abahlele ezikhabhathini, sabangcwatshwa, but bavalelwe ezikhabhathini. Sina uyasho bane-death certificate from Home Affairs, but in an actual fact uNkulunkulu akabathathi labo bantu. Idate yabo yokufa ngokukaNkulunkulu ayikafiki. So ahlala umuntu agcinwe ekhabhathini ngoba le family ine hub, ine army ye witchcraft. Makufa umthakathi omdala, ufa sele. One thing about abathakathi, bayandabazonda abathakathi, futhi nje yonke into enobuthakathi ngizonda ngenhliziyo yami yonke, but there is one thing that I can learn from abathakathi, in fact that I am learning. Uyabona abathakathi, when it comes to planning lento kuthiwa i-succession plan, they are very good. Uthi ugogo esemdala ezizwa ukuthi uzofa, ngoba abathakathi mostly banikezwa i-assignment ukuthi maka target le family. There are families ezi operate kwi-witchcraft and zitargeta ezinye families. If abathakathi batarget ifamily yakho, mhlawumbe kuthiwa, let's say, ngingabiza isurname yabantu, let's say lapha yaba Washington, kuthiwe lo mthakathi lo i-assignment yabo ukugada lapha kuleliya khaya laka Washington. Lapha yaka Washington makungaze kuphume lutho, lapha ka Washington makungaze kubekho umuntu ofundayo, makungabikho umuntu ophumelelayo, makungabikho umuntu oba educated, makungabikho umuntu oba blessed, mabahlupheke, babe mpofu, badakwe, babe izigebengu, but let there be no success in that family. When a witch is given that mandate, unikezwa nemandate ukuthi makefa. Abathakathi and abasebenzisi only imithi, but they use, noma beyisebenzisa imithi ne whatever abayenzayo, but the final strength sabo, it's words. Noma ingakhona imithi but bengakhulumanga, ngeke uthakatheke. So ke i-assignment yomthakathi, yazi umthakathi, a simple way, a common kwi-entry level, abathakathi bathakatha kanje: banikezwa i-assignment ukuthi akachithe le family yaka-Washington njalo ngo-12 midnight. Ngo-12 midnight every day uyenza lento, noma unefiva, noma ushonelwe, noma kanamali, noma ulahlekelwe imali, but ngo-12 midnight you wake up, uya-undressa, akhulula, ahambe ngaze abe sekeya kule ndlu lapho isigodlo sakhe noma iportal yakhe yokuthakatha, and then aface kule direction yangaka-Washington, and then akhuluma amazwi, acast spells, akhuluma, curse, akhulume every evil thing upon that family. Ayenze loo nto every day, every day until he is 80 years. But make sezofa emhlabeni, uzothatha la ifamily, noma ngumshana noma ngumzukulwana, amsondeze, athi umshana, "Ngiyacela ngivakashele, azolala nami, azobheka ugogo," kanti ugogo uzogrooma, ngoba le assignment is generated. Nationally sinikezwa imandate ukuthi masigade eliyakhaya lakwaWashington. Ngisho mina kwisizukulwana akumele kube khona into ephumayo. Abafe bempofu, abafe bengena direction, abazali izidakwa, abazali izigebengu. Agrume ugogo makefa lo mntwana sekena 13 18 years, sekeyibambile imandate. Makeshona ugogo, uqala lapho ugogo ayeke khona naye every day ngo-12, ngoba imandate esinikezwe la ekhaya, silwa nekhaya laka-Washington. Every day ngo-12 we are casting spells, yeah, we are cursing that family. Silwa nale family nge-words. Ngaleso sikhathi abazalwane balala, kushaya uphuma ilanga, balala ngo-8, 8:30, ama beqeda ukubuka igeneration, bayovuka ngo-8 mawuphuma ilanga. By that time i-relatives zakho ziphansi kwe-witchcraft, ziphansi kwezipells ze-witchcraft, ziqinezelwe ngabathakathi from generation to generation. Kuba khona umuntu akudakwayo kule family from generation to generation, icycle. Kufa omnye, kuvuka omnye, kufa umalume bekade esidakwa, kuphinde kuvele omnye. Why? Le altar elwa nani kuleliya family isamile. As long la altar isamile, kuzoloku kuphuma izidakwa apha kule family. Oh, beke ya right le mic, beke ya right, bengiqonda ukuthi izoni assist kuka. So ke iBhayibhile ke ithi, okay, my point is that makethi simenze abuse phezu kolwandle, phezu kwezinyoni ezihamba esibhakabhakeni, the birds that are flying in the air, and also upon the creatures that are creeping in the land. The focus was not the creatures, the focus was not the birds and the air, but wayazi kahle uSathana uNkulunkulu ukuthi there is coming a time apho uSathane azomisa i-altar lakhe noma isigodlo in the headquarters, ngoba the headquarters are on the land region. The headquarters of Satan are on the air, in the heavenly, esibhakabhakeni, amen. Abese sithi also the headquarters are aziphansi kwamanzi. Kune-altar kaSathane phansi kwamanzi, kune-altar kaSathane esemahlathini, ezintabeni, kune-altar kaSathane esesibhakabhakeni. Kulapho ama-satanist aguqa khona, athola khona amandla. So makethi ke abebe nobukhosi, babuse phezu kwezinyoni, it was never about izinyoni, but he was addressing the headquarters of Satan ezoba sesibhakabhakeni. Makethi abebe nobabuse phezu kwezinhlanzi, it was never about izinhlanzi, but he was addressing the headquarters, the throne kaSathane emiswe phansi kwamanzi. So umuntu wadalwa, wadesignwa ngohlobo lokuthi noma kungeza amadimoni aphuma phansi kolwandle, ngeke akwazi ukumcapturisha umuntu. Noma kungeza idimoni eliphuma esibhakabhakeni phezulu emkhathini, ngeke likwazi ukumbamba umuntu. Noma kungeza idimoni eliphuma ezintabeni, emahlathini waso, uNkulunkulu wamenza umuntu ukuthi angathakatheki, wamenza ukuthi angathwetshuleki, wamenza ukuthi angatholakali uSathane, ngoba wamenza wafana naye, wamenza waba namandla njengaye, wamenza waba ne-authority njengaye, wamenza waba nenkazimulo njengaye, in an extent that noma uSathana angeza from every direction, noma evela from underworld, ngeke abe nepower phezu komuntu. Noma evela from the region, from the land region, noma evela from the air, from the heavenlies, emkhathini, ngeke abe namandla. So uNkulunkulu makenza umuntu, he created something powerful, he created something full of his godliness. Wenza into egcwele amandla, wenza into egcwele ubuNkulunkulu, wamdesigna intentionally. Wade sazi ukuthi sekekhona uSathana already emhlabeni ngalesikhathi kusenza umuntu, so wamprepare, wamdala waba militant against the enemy, wamdala ukuthi abe triumph, abe ne-victory against the enemy, wamdala ukuthi abe powerful over the devil. So wamdala strategically to overcome Satan. He overcome. Zange adale uSathane into eyisahluleki. Zange adale into ezodlala abathakathi. Zange adala into ezawubulawa ngabantu, imanipulatewe ngama-devil worship, imanipulatewe. No, akusiyo le nto uNkulunkulu awayidalayo. Uma ngabe uyathakatheka, that is not what God created. Uma ngabe usabanjwa ngabathakathi, that is not what God created. When you were created in a manner and in a way that noma bangafika abathakathi, but bazofika ku-stop uma befika lapha kuwe, ngoba wena you have the image of God, you have the likeness of God, you have the communion with God, you are clothed with glory, you carry the nature of God. Wamake mdala uNkulunkulu, wamdale ukuthi angathakatheki, angabulaleki. Wamdala ukuthi nezifo zingabi namandla phezu kwakhe. Wamdala ukuthi nama-curses angasebenzi phezu kwakhe, nezipels zingasebenzi phezu kwakhe. Wamdala wafana exactly noNkulunkulu. So make mdala, wamdala wafana exactly noNkulunkulu. Iplan kaNkulunkulu makedala umuntu, wayedalela ukuthi afane naye, wayemdalela ukuthi afane naye. Ngesikhathi esedala umuntu, sekekudale konke, wayefuna into ezawufana naye. He wanted to, you see, kuyilele nto, I don't know what they call it, kwi-wrestling, ma umuntu eseringini, then efuna ukuphuma, omnye athephe nje esandleni sakhe. Wayefuna umuntu ozomshintsha. Make the plan ngomuntu, he wanted to create something ezothi continue ne-duty zakhe. Wayefuna ukwenza umuntu ozawukwenza umsebenzi wakhe, athi noma yena ehlele ethroneni, but umsebenzi wakhe, because uNkulunkulu wayekwe i-idea yakhe yayikwenza i-kingdom emhlabeni. So wayefuna into uma abantu abazomjoin, abazomlekelela to build this kingdom, athi noma esehlele ethroneni ezulwini, but umsebenzi emhlabeni uqhubeke wenzeke exactly ngale ndlela ebekezokwenza ngayo. That was the plan of God makenza abantu. That's why iBhayibhile ithi wabadala, uverse 28 ithi he blessed them, wathi, "Be fruitful, multiply and subdue. Be fruitful, multiply." Wadala uthi aba bantu abafana nami, aba bantu abane image yami, mabawugcwalise umhlaba. Lento yokugcwalisa umhlaba, it's not for everyone. I'm not talking lento ama teenagers azala ingane bethi uNkulunkulu uthe be fruitful. uNkulunkulu, that was not what he was meaning. Wayethi makugcwala abantu abafana naye, abantu abane image, abantu abanofuzo lwakhe, abantu abane dominion, abantu abane glory njengaye. Makube yibo ke abagcwalisa umhlaba, makube yibo that subdue the earth, makube yibo that dominate the earth. That was the plan of God. Wayengekho kwibusiness yokwenza abantu abazohluleka uNkulunkulu. It was not the business of God ukuthi kumultiply abantu who will be in drugs, who will be in poverty, kumultiply abantu abazophila phansi kwecurse. No, make bablessa kuverse 28, wayethi le product engiyenzile, ngayihlola, ayihamba umhlaba wonke. Le product engiyenzile ayigcwala umhlaba wonke, all the continents of the world, all the countries of the world, all the nations of the world, azigcwale ngabantu abafana noNkulunkulu, abanofuzo lukaNkulunkulu, abanamandla kaNkulunkulu, abanedominion kaNkulunkulu, abantu abayesaba uNkulunkulu. Yibo that must be fruitful, must multiply, they must subdue the earth. It was not ukuthi ama-teenagers azale abantu aba-irresponsible bazale. That is not the plan of God. That is not the plan of God. So ke my point here before. Siqhubeke soya ngasokhulekeni ukuthi wadalwa umuntu wafana exactly noNkulunkulu, wa-operate njengoNkulunkulu, waba ne-abilities ne-tributes zikaNkulunkulu. Yile nto ke yenza ukuthi uSathane avela bene-stress, wangaresta uSathane, because ngesikhathi kudala umuntu uSathane bekesakhona emhlabeni, but he was bekezulazula emhlabeni. He was wandering around the corridors of earth, engekayisettlishi indaba yakhe, engekayisettlishi isystem yakhe, engekawabeka ama headquarters akhe. But uNkulunkulu, by his prophetic and divine wisdom, wayeyazi ukuthi the next plan kaSatan ukumisa ialtar, ukumisa ithrone, ukumisa i-headquarters. That's why iBhayibheli isithi uJesu is above dominions, is above kingdoms, above thrones, because that was referring to ithrone kaSatan. That was noNkulunkulu wayesazi ukuthi uSatan iplan yakhe, he will try to establish a kingdom. And then when we speak about a kingdom, there is a protocol. Kwi-kingdom aku-operate-wana kanjani? There is a system, there is a strategy. So uNkulunkulu wadala abantu ngendlela, wabadesigner in a way to counterfeit, in a way to counteract the plan kaSatan. Noma ngazama uSatan, already uNkulunkulu indlela umuntu asake emdesigne ngayo ngeke aphumelele. So ke uSathane wazama and yamenza istress lento, because uSathane was an angel. Lento enikezwa abantu nguNkulunkulu zange ayinikezwe ngisho kwasayena esesezulwini, ngoba ithi iBhayibhile, "What is a man that you are so mindful of him?" It you have made him a little lower than you. Wamenza ingelosi zaba ngaphansi kwakhe. Ayikho ingelosi ezulwini, ngisho mina noSathane ngesikhathi esesengelosi, archangel, number 1 angel, uSathane akayiyo lento esayinikwa nguNkulunkulu. Yilento yamstress, yamenza uSathane waba nestress, wathi, "Hayibo uNkulunkulu," ngoba lento yokudala abantu, noma uSathane sesezulwini bekayazi iplan kaNkulunkulu, but le ye creation of man bekengayazi. Wayengasho ukuthi uNkulunkulu uyozadale adale something powerful ngokwe-rank, more than i-rank yena akade akuyo. So waba ne-stress, waba nolaka, waba nolaka uSathane. So ke wazama. Mawufunda lapho ku chapter 3 verse 1, mfundisi, ungafika quick, chapter 3 verse 1. Inyoka yathi kowesifazane, "Anikufa nokufa." Hayi. No, chapter 1 verse 1, verse 1. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane. Inyoka yayinobuqili. This was now not a normal nyoka, ungasinyoka nje no normal, but this was the devil manifesting in a form, evela ekwisimo senyoka, evela kwisimo, ngoba ebesekade ebonile ukuthi lona umuntu ngeke ngim-approach noma kanjani, because uSathane i-approach yakhe it was a force. USathane i-approach yakhe i-force, ne-language ayi-understand ayi-force, ngoba nasezulwini wakhutshwa nge-force. When it comes to uSathane, i-language yakhe, that's why we don't negotiate. We are not smart when we are dealing with Satan. Siyalwa with Satan. That's why even amadimoni, ithe iBhayibhile, "You will cast them out." Siyawacasta out. Into ecastwayo ke into ekhutshwa ngenkani, ikhutshwa ngendluzula. So ke ilanguage uSathana i-understanda indluzula. That is why iBhayibhile ithi, from the days of John the Baptist, the kingdom of God suffered violence, but the violent are taking it by force, ngoba iyona language. As long as usesmart, useformal, ungekabi nalulaka olugcwele to fight for your faith, to fight for your family, you are still gonna continue, usazoqhubeka ube yi-victim, ngoba uSathana le language yakho ye-soft, le language yakho yobu-lady and gentleman, akayi-understand. Lowa muntu. Umuntu wakhutshwa ngenkani ezulwini, wakhutshwa ngenkani ezulwini. So that is why nathi, even if ephozesa ingane yakho, simkhupha ngenkani. Ilanguage ayi-understandayo, he understand the force. Revelation chapter 12 verse number 12, ithi iBhayibhile, "Rejoice, O heaven and the inhabitants of heaven." Ibe sesithi wo, ithi maye kwabasemhlabeni, ngoba uSathane wehlile, and ithi uhle enolaka, wafika sekenolaka uSathane. That is why ekwibusiness yokuba destroy abantu, yokudestroy idestiny zabantu, wafika enolaka. But ilaka lakhe, it was in vain, because maseke benza abantu, uNkulunkulu wabenza ukuthi babe nepower over yena. So wabona ukuthi makangayisebenzisa ipower. Ithi iBhayibhile, the snake was a cunning animal, a cunning animal. Ithi lesulu yayinobuqili, ukuthi wayinamaqhinga, wa-approach abantu ngabaqhinga, wabadeceive. Wabona ukuthi no, ngeforce bazongihlula, ngewarfare bazongihlula. Weza nesinye istrategy ke ngokuthi eze nescheme, abe cunning, abe nobuqili, ngoba ebona ukuthi no, indlela abadesignwe ngayo, ngeke ngilunge ngewarfare, because enye into abaseyibonile, because before abadedela, uNkulunkulu wabatesta make badala njengoba wabadala njengaye. Ithi iBhayibhile waletha izilwanyana kuAdam. Wathi uAdam, the first thing uNkulunkulu awayitestayo, he tested a creative power, ukuthi lento engiyenzile ingafana nami na, ngoba nami ngesikhathi ngidala ilanga, ngidala inkwenkwezi, ngazenza ngezwi. Ngesikhathi ngithi amanzi akahlukane, ulwandle lube ndawonye, ulwandle lwalalela izwi lami. Wathi, "Let me test ukuthi lo muntu naye uyakwazi ukudala ngomlomo wakhe." Ithi iBhayibhile wadala, uNkulunkulu wenza izilwanyana ngothuli lomhlaba. Makezenza, wangaziname, wangazinikeza amagama. Ithi iBhayibhile wazidlulisa phambi kwa-Adam. Whatsoever that Adam called, it was. Le ndlela loo nto uAdam awayibiza ngayo, makulethwa ikati, athi uAdam ikati le, yaba ikati Adam. Makulethwa ingonyama, athi uAdam ingonyama. That was not just naming for the sake of naming, uthi this is a bottle, this is a cup. But le nto uAdam wayeyenza, makethi this is a lion, he was giving ilion the features le nto ilion eyiyo. It was just kwakade kuyinto nje useless edaliwe, a useless image. Iqale nini ilion ukuba radical? Iqale nini ilion ukuba yi-king and the giant? Ngesikhathi esithi this is a lion, he was creating, wayeyinikeza i-ability. That's why iBhayibhile isithi amandla omuntu okholwayo aselimini lakhe, ngoba into ayithethayo iba njalo. He was not naming for the sake of naming. Le nto ilion eyiyo, ngesikhathi esithi this is a lion, he was giving it a functional features. Le ndlela e-operate ngayo yenziwa ngu-Adam. Ngesikhathi kuthiwa name them, name them, name them, ukuba bekathe ilion, ngisho mina nje, ilion lento iyiyo uyibona, if bekathe this is a bird, yayizo-operate njenge. If bekathe this is a mouse, ligundwane, yayizothi inkulu ilion, but i-operate njengegundwane, because wayenganiki nje amagama, wayeyinikeza ii-functions, waye-activate ii-functions, wafaka ii-functions, wazi-activate. Yaqala ingonyama yayo bayi-function, i-elephant yafunctiona njenge-elephant because of Adam, because uNkulunkulu wayetesta ngesikhathi edlulisa izilwane, wayetesta ukuthi le nto engiyenzile iyafana nami nangempela, ngoba mina mangithi makube khona inkanyezi, ziba khona inkanyezi; mangithi makube khona ilanga, liba khona ilanga; mangithi amanzi akahlukane, kube khona ulwandle, kube khona umhlaba owomile, kuba njalo. Wathi, "Let me test this one." Ithi ngilethe into, ngizise, ngithi makayibize, ayibize. Makayibiza, yaba njalo. Yonke into ayibizayo yaba njalo, yonke into ayibizayo yaba njalo. So ke ithi ke iBhayibhile, one of the things before sithandaze awazenza, wabanikeza, make bafaka egadini yase-Eden, wabanikeza an instruction, wathi ningadla. Kuyo yonke imithi, kodwa umthi the tree of good and evil ningadli kuwo, ningadli kuwo. Wathi ningadla yonke into enithanda ukuyidla, but lo one umthi ningadli kuwo. And then uSathane he tried, wamanipulate, wafika egadini yase-Eden, wazama ukulahlekisa abantu, walahlekisa abantu. Kwa-introducewa i-concept yesono. Isono sangena ngaleso sikhathi for the first time, because i-interest kaSathane yayingekho ukuthi nje badle bese bayasutha badle, but wayesazi ukuthi kuzongena isono. Makungena isono, isono sizothatha uNkulunkulu kubo, sizothatha lento ebenza abafane noNkulunkulu. Kahle kahle wena wadalwa wafana noNkulunkulu, but kwasuka fika isono. Masifika isono, sasusa ubuNkulunkulu. That is a danger about sin. Sisusa ubuNkulunkulu, umuntu asale e vulnerable, umuntu asale e helpless, ngoba sekufike isono. Ithi iBhayibhile safika isono, kwafika inyoka, yanegotiate noEva, banegotiate nenyoka, banegotiate nenyoka. Yazothi inyoka, "Uchilo yini uNkulunkulu ukuthi nidle emithini egadini?" Wathi uEva, "No, ushilo, kodwa uthe singadli kulowa, ngoba mhla sadla kulowa siyafa." Wabe sethi uSathana, "No, anisayi kufa," ngoba uSathane amandla akhe, uma uEva bekalimele izwi likaNkulunkulu njengoba linjalo, amandla kaSathane, he wants to manipulate you ukuze ucompromise izwi. Once wa compromise izwi, kulapha akwazi khona ukungena khona uSathane. But as long as umuntu ebambe izwi, umthetho kaNkulunkulu, ame abe nestand emthethweni, uvala igap as long as umuntu enezwi likaNkulunkulu. That's why uDavide ethi, "Ngiyalilonda ukuze ngingoni, ukuze isono singangeni." It's impossible ukuthi isono singene uma umuntu ebambe izimiso zikaNkulunkulu. It's impossible ukuthi isono singene uma umuntu eme ezwini likaNkulunkulu. But the ones uSathane wenza ukuthi aku understandisi compromise. Wathi uSathana kuEva, "No, you will not surely die." It's because uNkulunkulu uyazi ukuthi mhla wadla la uzofana naye. Alalela nje lawo manga akhulunywa ngoAdam, akhulunywa nguSathana kuEva. UEva uyafana noNkulunkulu, but uthi uSathana, "No, uNkulunkulu udlale ngawe, uyazi ukuthi mhla wadla uzofana naye." Ukhuluma emntwini ofana naye, because lo muntu wayefana exactly with God, but uSathane wayenza ukuthi acompromise izwi, ngoba istrength sakhe sisezwini. Once waphula izwi, uSathane uzawuthola indlela yokungena. Wamenza ukuthi acompromise. Ithi iBhayibhile wabese uAdam, ngesikhathi ekholelwa ireport kaSathane, wakholelwa intshumayelo kaSathane, waqala uamehlo akhe ayijonga ifruit, ayihalela. He desired the fruit. Kuthi ukuthi kwa-activateka i-lust, ngoba into eyenza ukuthi adle laphaya, it was a lust, it was greediness. Waqala wanegotiate noSathane, wacommunicate noSathane, and then wathola i-greed, wathola ilust, wadla. Makedla, ithi iBhayibhile amehlo akhe avuleka, wayibona le fruit ithandeka, ngoba manje seku-activate-ke the lust of flesh, the lust of eyes. Yonke into ayibhekayo uvela ikhanuke, yonke into ahamba kuyo uvela. Waqala umuntu wangenelwa inkohlakalo kaSathane, waqala umuntu wangenelwa i-evilness kaSathane, ngoba engapamelanga umthetho kaNkulunkulu. Wanikeza uEva, wanikeza uAdam, noAdam badla. Ithi iBhayibheli ngesikhathi uAdam edla, avuleka amehlo akhe. Makevuleka amehlo abo, bazibona ukuthi. Ukuthi baze, ithi iBhayibhile, the first thing they realize, bazibona ukuthi baze. Labantu asizwanga ukuthi uNkulunkulu wabathungela ingubo, labantu asizwanga ukuthi uNkulunkulu waya efactory wabathengela izingubo. Laba bantu vele bebekade beze, bebengagqokanga ngokwasenyameni, ngokwasemhlabeni, babevele bengagqokanga, but kunento eyasezulwini eyayimboze ubuze babo. Kunento ekade basithile, makungena isono baqala bazibona beze, bazibona ukuthi baze. Do you know ukuthi kwenzekani ngesikhathi kungena isono? Kwasuka inkazimulo le beyibambozile, ngoba inkazimulo kaNkulunkulu boze umzimba, bazibona ukuthi baze. One thing about operate with the spirit of mercy, makeshiya umuntu uThixo akamshiyi njengathi. Uyabona wena, mawusuka emntwini, you cut him off, uvela usuke nje, uvela umcuthe off. There's this language yokucutha off. UNkulunkulu umuntu akamcuthi off, but usuka in stages, usuka in stages until umuntu adabe empty. Look at Adam. Ngesikhathi kufika isono, immediately bedla, bazibona ukuthi baze, kuthi ukuthi there was something eyayisukile ebeyibakhavile, but still i-connection noNkulunkulu isekhona. Isukile into ebekade ibombozile, but ikhona engekasuki, ngoba is the indlela uThixo asebenza ngayo. Usebenza by the grace, usebenza by mercy, is the God of mercy, is the God of mercy. Akakhawuleza umshiya umuntu until umuntu arepente. So ke ithi iBhayibhile, mabezibona ukuthi baze, bezwa uNkulunkulu eza, bezwa uNkulunkulu eza ezibabe bemzwa every day. Ithi iBhayibhile, njalo in the cool of the day uNkulunkulu would go to the garden, ayohlala nabo in person, ayohlala nabo literally. Bezwa nangalelanga sebewile, still basezwa, ngoba there is still a connection. Yebo, ikhona esukile, kodwa ikhona esesekhona. Umuntu uwile, but still uyamzwa uNkulunkulu. That's why umuntu uyakwazi ukuthi umuntu sekedakwa, umuntu obeke wamtest uNkulunkulu uyakwazi. Kunenye nje man of God ayithi maseyidakiwe etavern, ivele iqhuba i-deliverance. Once yadakwa nje, ibabeka izandla, kuphuma amadimoni njalo. Mayisober akwenzeki lutho, but nge-weekend mayiye etavern, once yadakwa, mayiqala udakwa nje, ibiza i-altar call lapha etavern, ibe ngu-main man, ibabeka izandla, kukhala amadimoni, kuphuma amadimoni, kuphuma lo muntu isidakwa, udakiwe. Why? Kunento kaNkulunkulu. Yebo, wa backslide, kodwa ikhona into esekhona, and lento esekhona indlela uNkulunkulu a-express igrace yakhe ukuthi you can still come, usengabuyela ekhaya, you still qualify. Umusa kaNkulunkulu usakulindile. I'm still opening my arms, you can still come back. Kwathi noma besedlile, sebedlile, kodwa they still sustained the ability yokumuzwa esiza, bamva esiza. Ithi iBhayibhile babaleka, wababona uNkulunkulu, wabe seyakhwaza ethi, "Adam, where are you? Adam, where are you?" Wathi uAdam, "Ngizwe isandi sakho, ngaqasha, ngabaleka, ngaqasha, ngabaleka." Waqasha ngoba kune position uNkulunkulu awayeyibona. Makethi, "Adam, ukiphi?" wayengabuza ukuthi uqashephi, ngoba wayembona ukuthi uqashephi, but wayebona ukuthi kukhona la uAdam awe khona, kunento esukile kuAdam, kune position uAdam asuke kuyo. So ke baqala lapho kabantu, and then ithi iBhayibhile, after bebona ukuthi abagqokile, baze bazithungela ingubo with the fig tree, with the fig tree. Saqala lapho istruggle number 1, kwabakhona the spirit sokuba ashamed, amahloni afika lapho. Lento kuthiwa ngamahloni ayingekho emhlabeni kuAdam noEva. Amahloni zi consequences zokuwa, i-feelings amahloni ne-embarrassment, there was never something like that emntwini, but once bawa abantu, kwaqala kwaba khona amahloni, kwaba khona i-embarrassment. Yeah, so iBhayibhile ithi bazithungela ngemithi yomkhiwane. Iproblem ngomthi womkhiwane, mawushalwa ngumoya, utshiswa lilanga, uyaphela. Yena kutsho ukuthi umntu ke uzawuphila impilo yokuthunga every day, uhlezi uzama, uhlezi uphanda, uhlezi uphanda. Ipain yokuphila ngisho sowukholwa, ipain yokuphila ungenayo iglory, ngoba you feel empty, you feel naked. Uzizwe ngathi ungazama, uzame lena, but still uve ngathi unaked. Uthenga ingubo ye-6000 but uze ngathi unaked, ngoba iproblem uzungene ematyaleni ube nezikoloto. You are trying ukwamboza into engambozwa ngengubo zenyama, imbozwa ngengubo kamoya. Umuntu olahlekelwe iglory ucabanga ukuthi ivalue yakhe ivele ezimpahleni azigqokayo, uvele ezintweni zalomhlaba. He buy this, I drive it for a week, after a week ayivingena value, aphinda ayofuna enye. Abantu abanamatyala who are having debts, uncontrollable debts, ithi imikhuba yokulahlekelwa nguNkulunkulu, ngoba ucabanga ukuthi into zalomhlaba yizezomboza, kanti lento ayizwayo izokhavarishwa iglory kaNkulunkulu. Waqala lapho ke umuntu ngokuwa ku chapter number 3. Wawa umuntu, kwaya kuba worse, ngoba isono sivula loophole for ukuthi uSathana asebenze. I-operation kaSathane, amandla o-operator kwaSathane asesonweni. La kunesono khona u-operator lula, u-operator successfully, ngoba isono senzani? Chapter number 59 ku-Isaiah, isono sithintela, it hinders the working of God, sithintela ukusebenza kaNkulunkulu. Akakwazi ukusebenza, hayi ngoba engenamandla, but isono lidonga elakhiwa ngokwewill yomuntu. So ukuze elidonga liwe kudingeka still iwill yomuntu. Noma uNkulunkulu enamandla, engu Almighty God, but akakwazi ukuwisa idonga lesono unless there is a will of a man involved. So baqala abantu basokola, baqala abantu bahlupheka, baqala abantu bathakatheka. Kahle kahle babengathakatheka abantu, kahle kahle babengabulaleka abantu, babengahlupheka abantu, abantu babengafi singekafiki isikhathi sabo, babengeke abantu bathathwe ngabathakathi bayofaka ewardrophini, bayofaka emahlathini. That was impossible. Yonke lonto yenzeka ngoba umuntu esewile. Baqala abantu bathakathwa, bamanipulatwa by the powers of darkness because of sokufike isono. That's why iBhayibheli isithi the wages of sin is death. Bayashabalala abantu makufike isono. Wazama uNkulunkulu, wazama indlela yokuredeem abantu, kwazanywa everything emhlabeni, yangasebenza. Sanda isono, bangena deep abantu esonweni. The more bebasesonweni, the more bengaba victims kaSatan. The more bebasesonweni, the more becindezelwa nguSatan, ngoba isono sinikeza uSatan ilicense yokuthi akucindezele and akucindezele legally. So isono sinikeza uSatan ukuthi akumangalele naphambi koNkulunkulu. uNkulunkulu angakwazi ukwelekelela, ngoba uSathana une legal right to oppress you, to oppress you. Kwathi sekuzanyiwe, kwathi ukuthi emhlabeni ayikho into elungayo engalungisa abantu ezonweni zabazalwa. Amagazi ezimvu, kwavuka abapristi, bangena kwingcwele yengcwele, bengenela abantu. Ithi iBhayibheli umpristi wayengena njalo ngonyaka ayothandazela abantu, but wayebathandazela once annually, once in a year, once in a year. Kwathi ukuthi le system lena, it's not effective ukunceda abantu ezonweni zabo, ukunceda abantu ezonweni zabo. Kwaze kwaprofeta uIsaya wathi intombazana izomitha, izala umntwana, lowo mntwana lowo kuyothiwa nguEmmanuel. Kwathi ukuthi abantu abasadinga umpristi, abadinga ipope, abadinga ibishop, badinga uEmmanuel. Ithi iBhayibhile lo mntwana kuzothiwa nguEmmanuel. UEmmanuel, eligama lithi Emmanuel lisho ukuthi uNkulunkulu unathi. uNkulunkulu unathi. Bathi ukuthi into ezawunceda abantu akusiyena uNkulunkulu osesontweni, akusiyena uNkulunkulu osethendeni, ngoba ethendeni bayafika bahambe. Akusiyena uNkulunkulu osethempileni, ngoba ethempileni bayafika bahambe. Kudingeka uNkulunkulu nathi, uNkulunkulu okumfundisi, hayi uNkulunkulu okubishop. Njengoba simi lapha, into esenza sibe namandla ngaphezu kwaSathane uNkulunkulu nathi, Jehova Emmanuel. Kuyawuthiwa ngu-Emmanuel ngokuba uNkulunkulu nathi. Into ezawunceda abantu ezonweni zabo ukuthi uNkulunkulu abe ngaphakathi, banganeli ngokuya enkonzweni, banganeli ngokuthandazela kumfundisi, mababe noNkulunkulu ngaphakathi kwabo. Into ezoqoba isono ukuthi uNkulunkulu abe ngaphakathi kwabo. Through Jesus, uJesu nguye ikhambi lokwelapha okubi okwalethwa nguSathane. Wabona uJohane uyabhala kwisambulo uthi ngabona ethroneni kuchapter number 5 nohleze ethroneni ngasekunene sakhe, in his right hand, ephethe incwadi. Ithi othi ke manje kwabonakala ezulwini kungekho muntu oyifanele ofanele ukuyivula nokuyifunda lencwadi. That was the book eyayiphethe the redemption plan. That was the book of life, lapha amagama abakholwayo azobhalwa khona ukuze basinde ezonweni zabo. But uthi uJohane, ngabona ethroneni kukhona lohlelo ethroneni eyiphethe incwadi. Kwazwakala indoda kumadoda, kuma-elders, yakhala yathi, ngubani? Yathi, ngubani ofanele ukuyivula incwadi nokuwaqhaqha amatshwina? Wakhala uJohane ngoba kungatholakali muntu. Ithi iBhayibhile kwazwakala iphimbo lathi, ungesabi Johane, ingonyama yomndeni kaJuda, impande kaDavide, ifanele ukuyithatha incwadi nokuwavula amakhwina. Kwabakhona injabulo ezulwini ngoba ingonyama ifanelwe, ngoba le ncwadi le yile yayiphethe isalvation yethu, le ncwadi le yile yayiphethe i-redemption yethu. The only book eyayivuliwe kwakuyincwadi yamaqala le uSathane wayesimangalela ngayo, ngoba uSathane wayephethe irekhodi yabantu aye nayo phambi kaNkulunkulu, athi, buka abantu bakho ngale ndlela kade siphosa. USathane make sephethe incwadi uyakwazi ukuya kuNkulunkulu ayothi, buka labantu bakho, buka bebenzeni izolo, buka bayathakatha, buka bayabulala, buka bayahleba. Athole incwadi. So incwadi ekade operate kwakuyincwadi yamatyala. uJohane wabona before if imanifeste in the spirit realm, wabona incwadi ithabathwa uJesu. Wathi uJohane, ungasabi, ingonyama yomndeni kaJuda ifanele ukuyithabatha incwadi nokuwavula amaqwina. Uthi uJohn ebhala First John chapter number 3 verse number 8, uthi indodana kaNkulunkulu yabonakaliselwa lokho ukuze achithe imisebenzi kaSathane, ngoba uSathana ngenxa yesono esaqala egadini yase-Eden waqala ukusebenza empilweni zabantu, wavala ifuture yabantu, wavala idestiny yabantu. But when Jesus came, uthi uJohn, for this reason the Son of God appeared to destroy, ukuyichitha. Masele khona uJesu kuba nento ezichithwayo. Nathi lapha kule ntente, njengoba imile le ntente, uNkulunkulu ezochitha imisebenzi kaSathane empilweni yakho. I don't care yini aseke imisile uSathane in your destiny, in your soul, ngoba istep sokuqala usindisa umphefumulo wakho. Njengoba ulapha uyakhala, awunabo ukuthula emoyeni wakho, awunayo injabulo emoyeni wakho, uphila. Impilo yokusaba njalo, ucabanga nokuzibulala ngoba you don't have peace. Wema uJesu wathi, "Zanini kimi nonke nina enisindwayo, elibulalekayo." Ngizokutshela, ngane yami, ungabi sazibulala. Woza nomthwalo wakho kuJesu, ungabi sazincwaba uphila. There is a hope to Jesus. Ithi iBhayibhile, Jesus is the hope of glory, lithemba lenkazimulo. Abasendulo balibheka laze lavela obala. Sizokwazisa uJesu ophilayo, sizokwazisa uJesu onamandla. Uthi, "Ninikezwe mina lonke igunya ezulwini, emhlabeni, ngaphansi komhlaba." Ibhadini esenhlizweni yami ngale ndawo yaseMlalazi ukuthi uNkulunkulu akhulule abantu ababoshwe nguSathane, achithe imisebenzi ebeseyimiswe nguSathane empilweni yakho. Sizodeclare, "For this reason the Son of Man has come." Kunemisebenzi njalo masithandaza la, kunemisebenzi echithekayo, kunemigomo kaSathane echithekayo. Njengoba sime lapha, simi phezu kwekhanda likaSathane, simi phezu kwekhanda le-principality yale ndawo yaseMlalazi. The devil is a liar. Zonke izigodlo ebezi-operate apha eMlalazi ziyawa. Onke amasango ebevalekile ayavuleka. Lift up your heads, all ye gates, be lifted up, everlasting doors. Let the King of glory, iNkosi yenkazimulo, iyangena eMlalazi. iNkosi yamandla iyangena eMlalazi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Kunemigomo echithekayo. Kolabashanelaba rikaphale bahadorobushika kori mashane kurabashika kurabashane laba kelaphakosheke kurabashika labahado reketenteleba kurabashane ya. Uthi uJesu ke, "Umoya weNkosi uphezu kwami, ungithambisile ukushumayela indaba ezilungile, ukukhulula abakhoqiweyo, to mend the broken hearted." There is an anointing yokukhulula ababoshiwe. There is an anointing yokuphilisa amahlwempu. There is an anointing to proclaim an acceptable year, the year of favor, the year of a turnaround, the year of jubilee. The devil is a liar, the devil is a liar. Utobhalayo, isizwe ekade sihlele ebumnyameni sithola ukukhanya. The light has come, the light has come, the light has come, the light has come, the light has come. Kurabashando ilabashika kurapateliaka. Close your eyes. Makunento enhliziyweni yakho othi, "Nkosi, namhlanje khulula impilo yami, khulula ikhaya lami, khulula umuzi wami," mawunalo mthandazo, suka lapho, iza ngaphambili, uzothola amandla. Mhlawumbe uyingane, abekho abazali lapha, kodwa wazi kahle ukuthi ekhaya kuhambi kahle. Come and take this opportunity. Thatha leli thuba, ubuyele ekhaya ngalamandla, ubuyele ekhaya nalomlilo. Mawufika ekhaya namhlanje, kunamadimoni azosuspendwa. Mawungena ekhaya namhlanje, kunabathakathi abazophelelwa ebekade besebenza ekhasuka lapho. Come, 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 wazothatha amandla kosale pha. Sonke siyakhuleka. Ropokolopotolobo uriakasika kurabashando liphakasika. Vula umlomo wakho mawungena mkhuleko, biza igama likaJesu, biza igama likaJesu. Jesu. Asisadlali manje, abakhalayo bahlale phansi. Funa abantu abakhalayo, ikhaya lami liyaphela, bayafa abazali bami, uyafuna umuzi wababa. Lord, come on, pray, pray, pray. Biza igama likaJesu. Sale patholia kurabasande lapha kurabaseka. Foundations are shaking. Foundations are shaking. Foundations are shaking. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Kolapatela mahadoria kurabasando kurabasika rapakapatolia kurababababasaka rapakatoliakata. Come on, thandaza, thandaza ngokholo, thandaza. Oh, Jesus. Kolabashale patelapa kurabasakalaphakalaba. Ikeyboard yakho mayithandaze bhuti, siyathandaza bo rabasila bakholiahado urabasalo kaphato. Kubiza igama likaJesu lapha esitulweni kulaphasatalapha kurabasaka lephakoliakasaka kurabasale. Yes. Salaneka. Sale Bakatelia. Lift up your hands. I lay my hand upon your life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name. Sale Mahanolobobosila. Reketelia Hadorabasika. Kulabasandelapa. Korabasataka. Kulabasika labahando. In the name of Jesus. Lebakatolia katalakapsis. Salebrakoskepenta. Ngegama likaJesu. In the name of Jesus. Let the Spirit overflow upon your life. Let the oil overflow. Let the oil, too oiled, you are too oiled, you are too anointed, too anointed. Kulapasataya, Urabasakapolia, Kulapaseka. Impartations are happening. Impartations are coming. Ileta noma bring this one. Bring it, bring it. Come on, pray, pray, pray. Kusale pakateliapa. Kulapasande. Yes. Power, power, power. Kulapasande lamado lamasila. Rekebelia katolia. Sande labrakos kapa. Kulapasate. Rakapolia kapota. Kulabasando lala. Sela ngaphambili kunalaba abangakamthatha uJesu. Ucela bona babaleke kisesha izala. If awukamthatha uJesu, you are still living with your sin. Uphila nesono makengekho uJesu. And makukhona isono, uSathane une license yokungena. Ngicela abantu abathi namhlanje ngiphula ibridge ekade connecta mina noSathane. Ngiyayiphula. I am committing, ngithatha impilo yami ngiyayifaka kuNkulunkulu ngoJesu. Funa labo bantu namhlanje abathi namhlanje ngithatha uJesu. Manje masikhulu, they are very special. This is a very special prayer. Ngicela wena oshoyo iza la. Iza la, khohlwa ngabangani bakho, khohlwa umuntu ohlezi eceleni kwakho. Run for your life, come to Jesus. Come, come, ngizobala kayi-5. Come, one, come, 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 come. Woza kuJesu, woza kuJesu. Come to Jesus. Two, come to Jesus. Ungahlali phansi, uphindele ekhaya. Isimo sakho sibheda. Nikela indaba yakho kuJesu namhlanje. Four, come to Jesus. Come to Jesus. Come to Jesus. Come, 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 come. Are you coming, boy? Come, come. Come, come, come. Come, come. Owaqala esemncane ukumkhonza uJesu uyavuya enze njalo. Come, wabafela bonke abantu uJesu. Come, come, come. Come to Jesus. Come. Thatha uJesu uyongena naye ekhaya. Kuchitheka amatafule kaSathane. Thatha uJesu uyongena naye ekhaya. Kuqhawuke amaketange. uJesu engena ngengane ekhaya. Kuphela i-operation kaSathane. Hallelujah. Yenza lo mthandazo, lift up your hands. Thank you, Jesus. Njengesayini yokuzinikela. Ithi, Nkosi uJesu, namhlanje Namhlanje ngiza kuwe, ngiza kuwe, ngiyazinikela, ngiyazinikela, ngiyakwamukela, ngena enhliziyweni yami, thethelela zonke izono, onke amacala ebenginawo. Namhlanje ngihlanze emoyeni, emzimbeni, ngegazi, ngibe ngcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha. Sukela namhlanje ngiyasinda, ngiyaphunyuka esandleni somubi ngegama lika Jesu. Igama lami liyabhalwa ezincwadini zikaNkulunkulu ngegama lika Jesu waseNazaretha. Amen. Cela usikhulekele, baba. Siyabonga, Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu waseNazaretha. uNkulunkulu owethembekileyo, uNkulunkulu oqinisile. Kuwe kunamandla, kuwe kunegunya. Siyabonga, Dwala lensindiso yethu, ukukhulula imiphefumulo yethu emandleni onke esitha. Ngegama likaJesu waseNazaretha, nabo abantwana bakho, uNkulunkulu wethu ongcwele, sibanikela kwesakhe isandla. In the name of Jesus, take your glory in Jesus' name. Amen. Ningakasuki la ngaphambili, ngicela ningibuke nonke. IBhayibheli lithi kanjalo uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. Okwakuqala kuyadlula bese kuvele okusha. Namhlanje seningabantwana bakaNkulunkulu. Namhlanje seningabantu abasindisiweyo abahlanzwe ngegazi likaJesu. Nelungelo lokuthandaza nibiza igama likaJesu as from today. Nelungelo lokufakaza nitshena abantu ngoJesu ukuthi senisindisiwe. Your names are recorded in the book of life. Ayikho into ozoyizwa uyifile emzimbeni wakho ukuthi nangu uJesu.